Hann heitir Einar Bollason og einn af mestu körfuboltaköppum sem Ísland hefur alið. Einar, þú getur líka bara málað hérna að þess að vera í stiga. Já, ég geri það. Já. Ég ekki til neinn í stiga orðið þessu. Og þegar þú sér, það margott við að vera stór, sko. Hann var á sínum tíma hneftur í gæsluvarðhald og algjöra einangrun í 105 daga vegna gruns um aðild að morði. Sko, enn þann dag í dag vakna Jöffi martraður dagur. Einar í sérstafnir og sagan öll. Og þetta var frægur læknir í San Francisco sem fjall gjörsala fyrir landinu og þetta fólk kemur ár eftir ár. Sjást þett fólk, Stöð 2, sunnudagskvöld.